magaturehera mboco itarahia moka tumere atia gavana ndarehe mbeca fake arehe original tumere atia marokete gwitu gitithia maraingatithio niki tondu andu a gwitu ni marona wira uria gavana Kimani Wamatangi aturuteire. God bless you so much na we karibu muno. Thank you, asante. Tuhurire kinyaji makofi mega. Jabeno ithu tutiarikanira kuma MCA kwamba toguo tugathura andu ega nginya MP matagathumbura gavana Wamatangi. Jabeno na mwami ona ina mwiri munini ri mundu caguritwo tamu igiri kwao ri kuria Kijabi ri Jabeno caguritwo MCA twakoragwo nake MCA kuma 2017 agicokio ni andu a Kijabi na ni njamba onokorwo ndari na mwiri munene ota gavana haha keheke Jabeno mwamiroro gwithe to tumihe giti kiu tondu ngithumbura gavana Wamatangi ni mugetikira kuhe muthuri ngura cianyu atugeithie ucoke unengere. Asanteni sana andu akaburu Nyandauma muriega Ngai ni mwega na igo ciothe boda power turenda kuga uguo na hinya tondu agikorwo tukinyite guku na gavana guku ri power twinayo ka tutie nayo hindi tuthia kuria matura-ini ri tuthia uguo ka tuthia na power mundu tai na hinya no ahota guthiururuka uguo na nduthi kana tiguo i kire ndenda kumwihoya ni ati kundu guothe turathiururuka especially thiini wa Kiambu turathi tukaigua ati gavana kundu guothe gutire handu atahutitie kana tiguo i sector ria turatigitie ni yake ni ha boda ni undu wa maundu megie barabara. Gavana ndi ndatwira horo wa barabara no gavana ngwire kindu kimwe ni muririkana hindi ria president erigite haria TVET Rally TVET tugicoka tukiuma hu tugithia haria Gatamayo ni muraririkana haria Gatamayo he muririkana ciugo iria gavana agweteire president ati tuharakicire mbeca citu cia Mau Road cirike muririkana oguo ururu gavana barabara yo ningi ingiukira andu acio ithe matiateithika kana tiguo i andu akamburu mwe guku andu akamucega mwe guku turauga barabara yo ingituikania uguo maundu mothe ni meka atia ni magira na gavana ngwire ati barabara cio wahoire ati president nigetha mbeca ciikirwo nigetha ithi na mbere bara ya kuria haria Hamurago ugerete kuria Kenya igathie not Kenya but Mungere igathie komira ki Kenya barabara ithe ndirakotha kwa kaida gaka icio nicio network iria turenda twike uguo na nigetha wira ucio wagirire riu tukwira ati gavana tondu ni ndo wa interest of time to tuma hatu guthie kuria Kimende ni tuwe ni maguikitie cio ciara maitho ithe no ngia tuiguithanie ta andu agukurari ati makora gavana tutingimetekeria ringi mahure gavana tumeroreire niguo kana tiguo i mundu uria tuona umwe uratutetera magoka magagutwika atia magatuhurira nitugwitikira andu aitu turenda kuga atia gavana onokorwo ni turathimathima ni undu wa siasa oro wa siasa ni tukweherera no magiukana gi siasa ri ni tukumarekereria matuhure na siasa ithu tuikarite oro haria riu kogwa gavana makwehutiriria ithuĩ turekererie ithuĩ tuichonjo abate kana tiguo i gavana akiambata thie mwena wa presidency kana tiguo i atuike president witu wa Kenya no nginya akorwo na mbunge kuria mbunge niguo kana tiguo aria twinao ni murona ta mangitikira ati gavana thie atuike president ni megwitikira kuria ithe matigathia akumuhingica na nikio turauga ati tarari no ngia tu make sure ati ona nie nyetu niguo kahinda gaka mwaka ni urakinyire riu haria kinyite ti haria tutinda tukihitha maundu uhoro riu ni kuria tuthiete mbere na nigetha rari itu yagire na igie na mubunge wikinyeire na mubunge raririe andu ake. Asanteni sana. Haya muthuri ucio ni aramenya gucira maundu ma gukurari ni njamba njega kana ni njamba ya wana ni tukamenyitirira next year Maga inyonia inaguo kwa tere tukanyitirira mundu uyu. Asante sana, thank you muno. Nitukiaririo ni host wito Mheshimiwa Wanjiko, Mheshimiwa Wanguvu. Asante. Our governor, Dr. Kimani Wamatangi, boda leadership, wafishia governor, inyuĩ mukire gutucerera, my colleagues, led by our very able ML, majority leader. Nidamugeithia na wendo wa Mwathani. Muriega rege. Nyandauma, boda riders power. Kamburu, boda riders power. Aha. Wana boda power. Thank you so much. Governor, nie kwa kawaida.
diaragia muno todo njugaga ciĩko cia cikũ ciarie tiguo. I am normally very brief na todo maũndũ maingĩ mũno nĩ mario haha tiguo. Maũndũ mau mothe niĩ ndigũcokera ngũoya marĩa matana kana marĩa marenda anja na tugaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ kĩara kĩmwe. Aha, ucio nĩ wĩira wa ma. Ũguo mũnyitanĩire mutapata mapato mengi na nĩwoĩ mwena ũguo tondũ gavana nĩ anjĩrĩria. Ebu acha muone kila mtu atakuwa nakuja kukimbia kwenu. You wait and see. Tutikire mwaka ũrĩa wahitio taheanagwo rigi tiguo. Sasa niĩ ndĩrenda kũmũhoya mũikare ũguo mwĩ united. Governor cheo ũcio warũgama haha hetagwo Njũgũna. Njũgũna nĩ my brother. Tutiroaga tondũ gwitũ nĩ harĩa factory na akiumĩte ha mũrĩmo mĩtũndũ. No ndĩmwĩraga oke turute wĩra hamwe. Tutire bara. No na hĩndĩ ĩno ĩngĩ maũndũ no magecokera ma 2022. Rĩu you better come, we work together. Na nona ndigagĩrĩra wĩra waku wa boda boda na achauna tawala hapo. No harĩa hathiĩ ũru ta rĩu nĩ tũkũheo ceki you and your committee. We need na governor nĩ insist handũ hau transparency, accountability. Tondũ ndĩraigua he handũ harathirwo governor waneana makauga nĩtũkwamba gũkanja 50 wabici nĩthuĩ tũmũhang'ĩire mbeca ici nĩ ngavayo no neanĩte. Sawa sawa. So we need transparency and accountability. Sawa sawa. Mbeca ici nĩ ithuĩ tũhĩtũkĩtie kwĩra bunge twĩna MC aya tũtongoretio nĩ majority leader witũ. Governor tũrehera maũndũ make na ithuĩ tũkahĩtũkia. Mbeca ici tũcihĩtũkĩirie bunge twĩta MCA. Sawa sawa. Nake governor si ametenda mema. Makofi ya governor iko wapi? Na niye kaũndũ ndĩrakena governor. Na Nyandoma msikize vizuri. Hata Kamburu. Governor si amesimama hapa akasema anajua barabara zetu si mzuri sana. Tigo kila akirete na mufago. Mi hata nilikuja last time kwa waziri Newton. Ucio ni waziri witũ wa bara. Ndirakorire mwĩna mũcemanio mũnene mũno. Tondũ nĩ mĩtaratara ĩyo mũrabanga. Na mimi ninafurahi umesema lari irorwo na ritho rĩnene thĩinĩ wa county. Tondũ wĩira wa ma si nyinyi ndio mnaendesha maziwa inaanguka si ndio uko kwa mlima. No andũ a Nyandoma mũririkane ha karĩma karĩ koru mũno gagatamaiyũ. No wambire gũthondeka karĩma kau. Si nilienda kwa governor akakuja na tukatengeneza. Ona mbura ĩyo yothe ĩraurire bara ĩyo nĩ ĩragereka. Si tulifanya first aid. Na sasa si mambo ingine mazuri itakuja. Rami icio ciothe governor amekuwa na input pia. Rami mimi najua zitakuja. Na ũguo nyoto ndaigua gweta rĩrĩa warĩ Senate. Mau kwanza hefara njĩragwo nĩ aikari aka Mahindu. We nĩwe wapushire kuma Mũiri all the way haha ithiũrũrũkĩte you nginya Kambe. Governor niwe waigire bara ĩyo ĩhĩtũkio. No mũthĩ ũyũ we are enjoying more than 4 kilometers cia rami. Njuge atĩa mimi ninawashukuru sana sana. Mũnyitĩrĩre hau Njũgũna nĩ wagweta ũhoro wa boda sheds. Shida si actually angĩkorwo nĩwe noragia harĩa gwĩte nĩ twarie ima. Governor niĩ ndananeo boda. Tugoka Kagwe no boda shed tunakosa space. Nĩ wĩira wa ma. Haha ũngĩthiĩ ici taxi ciothe ciefara. Boda ciothe ciefara. No Moi Road. We have a major problem. And when the county came to solve that problem, turatwarirwo igoti-inĩ. County igoti-inĩ. Mũtironire he space irendaga gũ create hau nĩguo to solve thĩna ũcio. Na ndikwenda gũkĩaria tondũ county igoti-inĩ tũrĩa tware igoti-inĩ. Nĩ tũ identify thĩna ũcio, county take step mũtigĩkirĩrĩrie.
githurano noanga nĩ rũciũ thaa thita. Jokeriai. Nĩ rũciũ thaa thita 2027. Si bado tuko kazi na governor. Mutulie. Kazi imepangwa na tunaendelea kufanya na mnaona. Motirona wera. Dikwenda jokere. Nathare. Fara matawa. Donyueno. Na thank you governor. Todo atumia they are becoming impatient. Na negokorete over the same issue. Na nedakena niuradirie na contractor. We need it completed like yesterday. Tona niyo yari abere kwa biriria. And thank you so much, you're taking steps. Kiharo gike turetereire nyeki ikore na ngugiciria ni urakiona riu kagirini ni kega kioro ni kiriku turekerire thitima turagucia mai ngwiciria uria kwetereire kindu kinini ka touch up okay to launch kiharo gike na ni njwe nduguka uguo turoka na rigi no menye guko kwe volleyballers maugaga ni tulinaga muno on football kwina netballers twina badminton tuko na games zote so kindly governor o mweri uyu tanathirari tutakinogetio niwe turudi hapa na tutashukuru na rari giki nikio kiharo kiria kinene thini wa rari Kagwe Stadium and we are proud. We are very proud to be the host Tanyandoma Ward. So mimi najua ukisema unatenda. Wega ni ucio na haria heke ni heke. Haria otekete ni ugaga duikete na ni tugwika. Riu nie athuria ya boda boda ndereba ni ngoragwo ndimatite muno na ni undu umwe governor. Niwe nie ndire mundu. Ona bara yakwa nene yari Nyandoma Wanjiku ndari mundu tiguo. Mide macokagiria ngatho tondu riri mundu uria wa mbere wageire guts cia kunjogotha alikuwa msee wa boda riu no ndiwe kana onire wira uyu wakwa ta waingiha muno nitwambangirie uguo we ngwiciria akiona ta ndiradile ni ageire mundu ungi no ngikiwi hari ungi ukwiyumiria ama mimi sijapata bado niko sawa ogeage yumeria ri tutigukirikia rethi na ni wa Nyandoma Ward mutige kunyendagia Githumo na kuria kungi niki inywe murenda thie na kuu niki na mwiho na nathari governor ni araka ni aje hapo mcheki I am free anyway so dikukeria how that was on a lighter note guga Ngai wa moyo amurathime na ici ceki Nyandoma simko hapa ndenda tukorwo na giikaro o iguru riake kamubango gaka umuthi uma muthenya wa governor na nie ndigugiuka na ni moyo nie ndithakaga nitakuja sawa tutakaa chini nione venye mumejipanga vizuri nikiona kuna mwelekea hata mimi nitaekelea sawa sawa good thank you muno ndigukeria hau tondu governor no arithie kimende na ndirona andu makihuva around kuria governor no ari mariria thank you so much governor and we are behind you mambo yote tunaachia Mungu Ngai ni utawalaga and he's still on the throne God bless you all na ninawapenda wote hata Kamboro God bless you. Aya tore mheshimiwa Wanjiku makofi na ndo aboda boda mema na request. Just a minute. Governor ni igwo horo cio toroka na rigi ko launch. Governor very quickly ni hau maharabe and thank you ni to supportaga muno especially MCAs tugioka tukwire governor hana hena harabe ya murwaru haha taru dina igire hena ya wa Beth na hena ya ino ni ya ni ya Michael Buthia Ngoge na haha he nyumba iraheire haha Karatina mwanake ucio arahereirwo indo ciothe so na ni matwetete harambe twe nawe tariki 27th
Ũngĩtũcapĩtĩra harĩa ũmbe icio igĩrĩ, neyo ya arwaru erĩ, neyo ya nyũmba ĩraheire, tutashukuru sana. Na nĩ thengio tondũ nĩ ũtũteithagia. God bless you. Na mũhuko waku ndũkanage. Thank you. Haya. Roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Si sasa ni vizuri twende. Haya, kwanza kabisa ndio nimpe tunaye mheshimiwa Esther Irongo, tumpigie makofi. Huyo ametoka pahali kunaitwa Juja, na tuna mheshimiwa Wini na akeno wa kule Ruiru. Tumaurire makofi mega. Ni giariganirwo hahe mwanake wa Kamburu, na I think he's one of you. Ni ekũnjĩrĩte onake ena kandi baba wao thibitarĩ, he's bedridden. Kindly onake tũmũririkane. Thank you. Haya, roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Haya, boda boda Nyandũma, utumia ni wocio, uliokwenda niwe. Tukaribishe gavana wetu kwa makofi ili aje amtumalizie. Asante sana. Sasa ni checks tu tunapatiana, so checks zikuje hapa, na hao watu wenye umetaja hapo mheshimiwa Beth, tukae chini tu dakika kidogo, tukae chini. Adosho wago eta mheshimiwa Beth tutawaangalia, au utanipatia hizo makaratasi zote, hao watu wenye ni wagonjwa hao nitawapangia. Hiyo harambee nyingine wa mtu wa kuchomekewa hata yeye tutapanga mambo yake. Wavishio tukuheto haria ya andu a boda aguku Nyandũma na mwenda kunyitana na Kamburu, nitawatengenezea ofisi hapo kwa soko, ndio mkue muko sawa sawa. Ndio ndo mwega. Sasa pesa zetu ziko hapa. Nyandũma ward, executive ya Nyandũma, executive ya Nyandũma ward. Wapi ward ya Nyandũma executive? Twende pale Nyandũma ward. Alafu His Excellency atatuambia ni how much. Tukae hapo, tushike hapo ndio tupigwe kapicha. Okay. Shika hapo. Sawa. Nyandũma ward boda boda sacco. Asio toa mahegiri 550. 550. Wapi makofi? Ajipange. Aya, wapiga kapicha kazuri hapo. Thank you so much. Aya, kujeni hapa chini. Aya, Kamburu executive, kujeni. Aya, kujeni na check hapa. Kujeni msimame hapa. Executive ya Kamburu. Aya, karibu baba. Aya, Kamburu, sako ya Kamburu. Na uto mahegiri 450. 450,000. Wapi makofi mazuri kwa His Excellency. Piga kapicha kamoja maridadi. Makofi mazuri. Asante. Nigetha tuthare mathaũ rĩa tũrĩkanĩire rĩu andũ a boda mũgũgĩikara oro ũguo, hena mũbango mwega nigetha tumenye ũrĩa tũgũicoka kana tiguo. Ni haya sasa, wapi MC kuja sasa tupange sasa mambo mengine ndio tujue vile watu wetu watakuwa, alafu sisi tunaenda pale na wapi Ndegwa. Yes. Kazi ndio hiyo. Sawa, asante. Thank you so much. Si tumeenda vizuri. Netwathie wega. Asanteni. Haya, tuweze kusimama sisi wote. Your Excellency, nitakwamba tukaweza kuwa na kapicha kamoja hapa pamoja na hawa na bodaboda. Naweza nikaomba tusimame sisi wote. Utanitayarisha national anthem lakini usipige kwanza. Tuweze kupiga hiyo picha moja. Haya, inua juu. Moja tu. Inua juu. Kazi ndio hiyo. Nataka kuona kazi ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Thank you so much, Your Excellency. Tukiwa tumesimama tu papo hapo, nitaomba kuweza kutupa wimbo wa taifa.
so much. Nitaomba tukaweza kuketi. Naomba tukaweza kuketi. Kama wewe ni mwanaboda